Zoo caij zoo nyoog mam li ntsib koj dua me nroj Hmoob. Tiam neej no wb tsis muaj txoj hmoo los sib yuav. Lub ntuj yeej tsis tso ntawv txij nkawm los rau koj thiab kuv wb. Es hnub no kuv tsuas thov kom koj mus ntsib tus neeg uas nws nkag siab thiab hlub koj tiag. Es kuv thov txim txhua yam ntawm kuv uas kuv ua tsis tau li lub siab xav na. Vim sim neej no kuv yeej paub hais tias tus neeg koj hlub es nws yeej tsis yog kuv. Es txij li hnub no mus es thov kom koj mus ntsib tus neeg hlub koj thiab tus koj hlub. Ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj os mog. Kuv yuav tsis ua nyuaj rau koj, kuv yuav tsis qhuas koj kev mus ntxiv lawm. Vim kuv paub hais tias hnub no koj lub neej yeej tsis txog twg, es koj tseem yuav pib ib txoj hau kev tawm mus tom ntej yuav loj tshaj qub tuaj. Txoj kev hnub no uas kuv tau los nrog koj, es nws tsis yuam kev os mog, yeej vim txaus siab. Es hnub no tso koj mus, kuv tso koj mus kuv zoo siab, tsis tu siab rau leej twg os. Es koj tsis txhob nco ntawm wb yav tag los os mog. Es thov kom koj mus zoo nawb tus me neeg zoo. Lwm tiam muaj hmoo mam rov los hlub koj dua os mog. Mam li los nrog koj nyob mus tag ib sim, yuav tsis ua koj chim li tiam no lawm os mog.